Man izdada ilman. Sai-sai saq beromboq ilmu. Pelungguh tiang yakin setiap di majlis taklim araq bae mauq tebekel. Araq bae mauq teilmu, mane-mane suhurup ye tejauq oleq. Lamun ndeq araq suhurup, mane-mane fadilah jauq to oleq keutamaan dengan ngaji. Walam yazdad fid dunya zuhdan, laguq ndeq bertambah zuhud leq dunie sene. Ndeq bertambah zuhud tentang dunie. Beromboq ilmu. Laguq beromboq ilmu niki tidak berbanding lurus isiq zuhudne ojok dunie niki. Napi basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lam yazdad minallahi ta'ala illa bu'dan." Maka tidak akan bertambah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali yaq sere jauh. Maka yaq sere jauh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq berbanding lurus antare ilmu saq tambah leq ie, kance perhatian jok dunie niki seharusne seren bau. Jadi seakan-akan ilmu seren tinggang, dunie seren bau. Seren tinggang ilmu, seren bawaq dunie. Seren tinggang ilmu, seren bawaq dunie, sampai pada kesimpulan bahwa dunia ini tidak ada apa-apanya dibanding leq akhirat. Dendeq nak kebalik. Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mukarram. Seren belo ruen ne nane. Ndeq napaq bangunan doang seren belo, jamaah masih alhamdulillah seren. Seren belo, apaan seren belo ne? Barisan seren belo nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. ثم الحمد لله الذي أنعمنا بالنعم التي لا تحصى، وأنعمنا أن نصبح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين وسيد البشر والخلائق، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ampure yang dewek tiang hormati, kakanda, saya nggak tahu ini kakanda apa adinda. Soal niki ditanya tiap baru niki leq mudi, betoqan pelungguh kance beliau aneh. Ye ndeq tahu, ndeq tahu. Yang tiang hormati Al-Mukarram Al-Ustaz Kautsar Wibawa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan kesehatan kepada beliau untuk terus berkhidmah di hadapan pelungguh sami, khususnya di majlis taklim niki, untuk memberikan kecerahan, cahaya tipaq pelungguh sami, menjadi asbab. Ampure yang dewek tiang hormati, para asatid, para tuan guru, tokoh masyarakat yang berkesempatan hadir di pagi hari yang sangat barokah dan hari yang barokah niki. Yang tiang hormati juga tentunya tidak lupa ibu-ibu jamaah pengajian. Saq terus semangat di mana pun tiang menghadiri majelis taklim, majelis pengajian, ye lueqan inaq, ye lueqan bae inaq-inaq, nggih. Niki kita berhusnuzon, nggih. Kita berhusnuzon tipaq pelungguh sami, yakin tiang pelungguh sami sampun wikan bahwa isin nerake niki paling lueq adalah dengan nine. Jadi sengaq saq khawatir, takut adeq ndeq mauq leq bagian leq dalem manusie saq tame nerake niki, maka tiang husnuzon pelungguh sami kemudian berbondong-bondong untuk hadir di majelis taklim. Insya Allah pelungguh niki bukan bagian daripada nine-nine saq tame nerake. Amin, nggih. Amin, ya. Saq pertama-tama, silaq kepada bareng-bareng mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas pemberian nikmat kepada tiang pelungguh sami, tebeng tekican tesehat, nggih. Tekican semame saq solah, walaupun araq kurang-kurang sekediq, nggih. Tekican te anak saq baik, solih dan solihah. Lamun ndeqman baik solihah, tetep doeang siq pelungguh sami adin tetep jari, adin saq lemaq jari dengan solah. Soleh dan solah, nggih. Silaq tepada bareng-bareng memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tekican tebeng idup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai hari niki, sampai pagi niki. Karena nikmat irup niki, nikmat embuk niki, nggih, nikmat nafas niki, araq dengan mele beli embuk deh. Hah? Nah, selesaian juluq, adin tenang juluq, nggih. Ibu-ibu, araq dengan mele jual embuk ne dete? Petoq embuk ne laguq. Ndeq naraq pasti deh. Berarti memang napas niki ye mahal apa ndeq? Mahal. Ya, tukah siq barang berembe pun kemewah, berembe pun kesolah, saq aran nikmat nyawe, nikmat embuk niki siq ndeq naraq siq temele. Maka tebesyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala masih tekican nikmat saq beleq niki. Tentu nikmat saq beleq berupa embuk nyawe saq niki adalah silaq tepada bareng-bareng kadun leq pegawean-pegawean saq solah. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq tuah tiang pelungguh sami tetagih. Andin taq sewe nembok niki siq taq berembok bilang jelo, dendeq wah lueq-lueq. Andin taq sewe mbe niki araq 100 rupiah per hari bae. Bu, mangkin ibu-ibu, bapak-bapak saq paling toaq niki pire umur ndeq te? Anggaplah 70 tahun. Bu, sejelo doang 360 harian. Tekalian 70 pire siq taq bebaja. Bukti nembok niki siq mahal, nggih. Dengan lamun lalo sulit berembok, lalo juk rumah sakit. Sulit berembok, lalo juk rumah sakit. Kire-kire seandit pada saat no yang tejual no alat no ji 100 juta, buye siq taq yaq tao berembok, bani ji 100 juta. Bani, nggih. Pire-pire ajin pasti taq bani. Ah, langan niki pasti tetap berarti siq mulie saq aran nikmat saq irup niki. Maka cara mensyukuri nikmat saq beleq niki, pacu-pacu hadiri majlis taklim. Pacu-pacu hadiri majlis ilmu. Pelungguh sami urus dunie, lalo bedagang, lalo jok bangket, lalo naq saq lain-lain, lalo olahraga mungkin lamun saq masih saq bajang-bajang saq nine. Araq waktu kesempatan hanya sejelo dalam satu minggu untuk hadir majlis taklim. Andin araq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jelo niki, laguq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq naraq pengadilan dunie niki kan. Lemaq to naraq pengadilan niki leq jelo akhirat. Jari bentuk rahmat kasih sayang Allah tipaq hambe, andin saq mudah-mudahan iniq berubah sendeqman mate. Nggih. Andin araq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala kelemaq niki, jelo niki tipaq pelungguh sami. Antare embe lebih lueq perhatian ite tipaq pegawean-pegawean akhirat kance pegawean-pegawean dunie, kire-kire sembel taq tetimbang jelo ne? Hah? Sembel taq tetimbang kire-kire seandin maraq niki? Yakin taq kire-kire lueqan amal saq solah dibanding hanya pikiran dunie? Hah? Ya? Nah, nikilah kelemahan te manusia niki, ibu-ibu nggih. Nikilah siq lemah manusia niki. Maka kelemahan manusia pun saq teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki tebeng temasih rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq iniq berubah. Pelungguh sami niki adalah umat saq paling solah. Walaupun pelungguh adalah umat paling mudin. Umat sai pelungguh? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh niki umat Nabi saq paling konteq umur. Pelungguh niki paling sekediq ibadah. Umat Nabi Muhammad niki. Karena ia konteq umur. Akan tetapi karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakan sekediq ibadah hitung lebih lueq dibanding umat-umat terdahulu. Walaupun umat-umat saq laeq araq saq berumur ratusan tahun, araq saq berumur sampai 500 tahun. Akan tetapi di antara rahmat Allah tipaq pelungguh sami, walaupun umur lebih kecil, amal ibadah niki lebih sedikit, hitung paling lueq lemaq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki karena sebab napi? Nah, yang kedua, kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikilah yang tiang ceritakan tadi. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada Nabi Muhammad. Nabi pelungguh sami niki nabi paling mulia. Walaupun nabi terakhir. Nabi pelungguh sami niki adalah pemimpin para nabi. Nabi pelungguh sami niki dikhususkan menjadi salah satu nama surat dalam Al-Quran. Nabi pelungguh sami niki dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Maka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ite walaupun teirupan leq akhir zaman, piran taun kiamat, wallahu alam, tapi mangkin sudah termasuk kita umat akhir zaman. Walaupun niki tiang pelungguh sami adalah umat akhir zaman, akan tetapi pelungguh sami adalah umat terbaik. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Napi tugas? "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Pelungguh sami niki adalah sebaik-sebaik umat manusia. Sejak teciptaan Sayyidina Adam leq bawon dunia niki, pelungguh mah umat terbaik niki. Tapi umat saq terbaik niki mempunyai ciri-ciri. Dendeq mesaq tiang, nika mesaq tiang, kena mene bebareh. Sombong-sombong terkena, wah, dendeq kebe-kebe itu umat terbaik ni. Nah, dia punya syarat ketentuan. Napi salah satunya adalah ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tiang pelungguh sami menyeru untuk berbuat kebaikan. Jarin sampunan bukan hanya tugas tiang untuk mencontohkan kebaikan. Bukan hanya menjadi tugas tuan guru untuk mencontohkan atau memerintahkan kebaikan. Kebetulan tiang tokol leq diki, kemudian araq majlis maraq niki, tiang sampaikan ke pelungguh dalam skala leq majlis ta'lim. Maka pelungguh misalnya yang menjadi ibu, daerah kekuasaannya niki adalah sekitar balen, misal. Maka yang menjadi rakyat pelungguh niki adalah anak-anak pelungguh. Ajarkanlah anak-anak pelungguh niki untuk beramal ma'ruf. Ajah berembe entan sembahyang saq solah. Ajah berembe entan kenal alif ba ta. Oh, ni tajah dengan lain kan? Ajah nia Al-Quran. Ajah nia hukum-hukum Islam biasa pelungguh nyemauq leq majlis ta'lim niki. Berapapun yang pelungguh mendapat di majlis ta'lim niki, berusaha untuk ikhtiarkan, disebarkan lagi kepada orang lain. Ite jari semame, berembe entan jari semame saq bertanggung jawab. Seninat niki adin saq solah, anak adin saq solah. Niki dalam rangka adeq lemaq ite bedoe stempel menjadi umat terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue adalah wa tanhauna 'anil munkar. Lamun engat perkare-perkare saq lengi. Nah. Lamun araq pegawean-pegawean saq ndeq solah, dendeq pelungguh sami jari tukang dukung. Atau pelungguh sami manas-manasan milu begawean. Bagaimana mungkin kemudian yaq tejari umat terbaik, akan tetapi kemudian ite ndeq ikuti nabi terbaik, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langan hal-hal sederhana, wah, ibu-ibu nggih. Langan hal-hal sederhana. Agama Islam niki kan ye mudah. Agama Islam niki sangat mudah. Kalau dia dibandingkan dengan umat-umat terdahulu syariat, oh, jauh nih, ibu-ibu. Jauh lamun taq bandingan tiang pelungguh sami kance umat-umat terdahulu keberat syariat. Pelungguh sami niki, Islam niki diciptakan, diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk disebarkan kepada seluruh umat manusia seimbang. Nggih, ye seimbang. Ndeq saq hanya pikiran akhirat doang, boleh ndeq mele mangan. Lot telau. Nggih. Atau hanya pikiran dunia doang. Adeq ndeq maraq hewan jari. Maka agama Islam niki dia tawassut, tawazun. Tawassut niki pertengahan. Tawazun niki seimbang. Jari ndeq sampunan pelungguh sami misal sebagai ibu-ibu, niki kan saking siq perhatian lalo akhirat, sekarang lalo hadir pengajian. Sekarang lalo hadir majelis taklim. Demen jam 12 demak mai uduk siq ibu, siq inaq misal niki. Demak mai uduk sembahyang tahajud. Solah ndeq? Solah. Semangat sembahyang tahajud. Sampai subuh berzikir. Demen lemaq-lemaq masih meno. Demen lemaq masih demen telu jelo selanjutnya meno gawe. Dan tao ie bedoe semame mejan. Nggih. Ndeq tao ie bedoe semame, paran ndeq bedoe ape-ape. Ya. Semame no masih. Tekuih siq semame. Aruan ke hati. Beliau ni ustaz ni pacul dan ibadah zikir julu bae. Zikir di akhirat masih dah. Mun maraq zikir, ndeq seimbang. Ndeq seimbang jari. Hanya pikiran diriq doang. Dait memang ndeq nuah jage. Ndeq mantau bahwa bakti jok senine niki, semame niki lebih utame dibanding sembahyang sunnah. Lamun tiang jaq doh, kembe tolaq barang maiq. Nggih. Kedue bukan hanya barang maiq, ibadah endah lebih afdol. Jadi ndeq napaq ketika ite zikir kene la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, atau ite toe sujud, nebe teparan ibadah, ndeq. Ketika pelungguh sami tedemak muen siq semame, la ilaha illallah, begeritikan dose niki, Ibu. Yakin ape ndeq Ibu julu nih? Hah? Yakin. Hah? Oh, ya to the point doang, puruk nih. Ketika pelungguh sami tengat doang siq semame, buq tersenyum semame siq pelungguh sami solah entan bekincu, becelaq, bepupur, teriq dose pelungguh sami langsung ibu-ibu nggih. Laguq tiang siq curige keniki bapak-bapak. Ibu-ibu niki girang becelaq bepupur pas lalo jok peken doang. Girang becelaq bepupur pas lalo arisan doang. Pas tengaq malem jaq tangkung bekas kadu. Hah? Tengaq malem jaq tangkung bekas, mun kadu besaq kadu-kadun meriap leq beran. Eleq pawon no kadun berembe tanda semame naq solah ambun. Berembe naq solah pengambun kene. Ndeq niniq semame solah pengambuq, temen kadu tangkung, saq kadu tetame begawean eleq tawon. Ya, alhamdulillah. Lamun pelungguh lebih sengeh. Lamun pelungguh lebih sengeh ketika tengah malam, nggih, niki ndeq kapaq minaq-minaq tiang niki, nggih. Lamun araq dengan tolak tiang niki lemaq laporan ke bae, ya. Lamun pelungguh lebih sengeh leq julun semame, lebih odaq ruen leq julun semame, apalagi tao modaq kance sengeh niki tengaq malem malik. Insya Allah sirin rapet lawang surge. Laguq laun gare-gare kurang kepeng, bapak-bapak, bu, selapuq bina alesan. Semamen wah lelah lalo begawean, anggaplah semame misal tukang ojek atau jari buruh atau jari ape, padahal wah taq lalo begawean, bu. Poq paq mauq semamen, mben ketika noleq lelah, mben oleq demo ape-ape, mben pineng, teromboq malik, musibah siq semaq senine. Mbe jamu kepeng kakaq, oh, ni. Ndeq araq adiq. Oh, lamun meno jaq puase pada kemalem. Ndeq bau, ndeq kanggo. Siq beleq hak saq aran semame niki pelungguh saq ande maq nyengkem puase sunnah ne. Ande maq pun nyengkem puase sunnah. Buq ndeq naraq tadah enggaq semame niki enggaq enggeq nie melet doang poroq. Ndeq naraq bun tahan. Maka bismillah, ie wah siq bebuke. Ya? Ande naq terjadi maraq niki. Nggih. Pelungguh sami niki am lalo gaweq pegawean sunnah. Buq tekuih siq semame harus tetap. Laguq jari garis bawaqne adalah lamun tetejaq saq solah. Dendeq demeng ke tiang kene mene buq selapuq mun taat semame. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Lamun tesuruq pegawean saq lengi jaq sai-sai neno ndeq tekanggo patiq. Tesuruq gaweq lengi siq semame ya dendeq patiq. Tesuruq pegawean-pegawean saq dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dendeq patiq. Waalaikumsalam. Laguq dendeq patiq semame no pun harus dengan care saq solah. Dendeq tendeq patiq semame, kemudian wong sumpaq senaq semame. Araq dirang meno leq te. Mande naraq leq te jaq. Ana wah terangan ngaji soal tiap minggu leq te jaq. Ndeq naraq leq te deh. Oleh apa balu? Oleh apa balu dia. Jari maraq niki ibu-ibu nggih. Tiang sengaja maraq niki karena tiang yakin saq aran leq dalem keluarge niki pasti naraq masalah. Lamun taq siap berkeluarge, pasti juga siap tekance masalah. Karena saq aran nikmat kebahagiaan niki yang abadi niki hanya leq surge doang taoq nah. Surge doang taoq naraq. Jari araq cekcok sekali due, ya wajar. Araq mungkin masalah sekediq, ya jari bumbu kehidupan, tidak masalah. Tapi jari suami harus ingat bahwa semame niki adalah kunci surge pelungguh sami. Ndeq naraq kunci surge leq senine. Laguq araq bahwa lawang surge niki leq inaq, nggih. Lawang surge niki leq inaq taoq. Laguq pelungguh sami berembe-rembe ruen ketaat, lamun ndeq maraq menaraq reden senine, semame niki, maka ndeq teman bau ya lemaq ya tame surge. Sampai araq sebuah kisah yang tiang dapat cerita bahwa araq sopoq dengan nine saq ndeq iniq mate. Ie kelelahan sekarat. Ie lelah lalo sekarat. Ie kelelahan. Ternyata setelah ditanya, ie girang lawang semame. Tekuih semame. Ketujuh maraq mene kan. Berarti kasih sayang Allah masih araq leq ie. Tebeng peringetan aden saq dateng semangun. Daripada naq puh paling mate wah napa ran, wah sumpaq senaq semangun, bu langsung mate dan sempat ngendeng maafkan masalah. Tekuih semangun, mungkin araq amalan saq lain siq saq nine niki bun tebeng kasih sayang siq Allah. Ie bun tebeng rahmat siq Allah Subhanahu wa Taala, sang araq pegawean saq lain. Ie bun tebeng maraq niki. Dan ini mati, nine niki lelah no tengat ie sekarat. Setelah ditanyakan, ternyata araq masalah kance semamen. Wah sesuatu hal yang berat. Dipanggillah suaminya. Tekuih semamen. Wah kembe kance seninem. Sampai saq meni lalo keadaan seninem ni, deman ini mati, deman ini meninggal. Tebaraqlah siq semamen. Oh, senine kene rubin ketika nirup wah meni, wah meni, wah. Intinya pegawean saq pinaq semamen ndeq rede leq ie. Bun tenasehatin terus siq sopoq tuan guru, oh, lamun meno jaq. Wah lelah laloq seninem ne. Wah lelah laloq seninem ne, Bu. Endengan maaf, endengan maaf, redean ie entan aden saq lalo. Bu langsung leq julun saq nine niki, aoq aneh seninem, pun ente kene. Mung kampunan wah selapuq salaq mah senine kenane. Selame ite kance tedue, mung kampunan salaq selapuqan. Rede wah kamu nane tamaq lalo. Demen selesai kene meno, qadarullah, langsung meninggal. Husnul khotimah jari. Nggih. Husnul khotimah. Dakaq saran wah cekcok laguq wah sempat mauq rede temaapan isiq semam. Jelas nih, Bu, Ibu? Tiang berbicara maraq niki bukan berarti karena tiang laki-laki dan jadi suami, nggih. Tapi tiang berbicara maraq niki untuk memberitahu pelungguh sami mana yang lebih aula, mana yang lebih utama yang harus diperhatikan di dalam keluarga niki. Yang paling utama di dalam keluarga niki setelah taat kepada Allah dan Rasulnya adalah berbakti tipaq semame. Kemana-mana pengajian terus tiang sebut niki. Karena mangkin banyak araq istilah aran modernisasi, araq aran istilah persamaan hak. Banyak. Nah, perlu tiang sampaikan agar tidak terjadi timpang tindih. Memang pade hak entan idup, pade hak untuk mendapatkan ilmu, pade hak untuk mendapatkan jabatan. Tapi dalam beberapa hal di dalam kaedah hukum Islam, di dalam syariat niki, araq taun bede antare mame kance nine, terutama tentang masalah aulawiyah niki, tentang mana yang lebih berhak menjadi pemimpin di dalam keluarga niki. Karena tanggung jawab semame niki sungguh dia sangat besar. Bukan hanya mempertanggungjawabkan dirinya sendiri di hadapan Allah, tapi dia juga mempertanggungjawabkan istrinya. Dia juga mempertanggungjawabkan anak-anaknya. Akan tetapi berbeda kance senine. Lamun senine agak gampang-gampang, ite muraq lamun jadi dengan nine niki. Lebih gampang kite tame surga. Lamun dengan mame niki lebih sulit ie tame surga dikarenakan beban tanggung jawab niki dia lebih besar. Tapi anehnya, lueqan dengan nine tame, kecuali di tempat niki. Tiang husnuzon, semuanya niki adalah ahli surga. Amin. Nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah pengajian rahimakumullah. Di dalam kitab niki tiang akan bacakan, tentunya niki menjadi pandangan nasihat tipaq tiang khususnya dan kepada kita semua. Di dalam kitab niki disebutkan an ba'dil hukama, dengan-dengan saq para ulama. Jadi para ulama, para aulia, orang-orang yang sudah adil, orang-orang yang sudah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala berkata kepada pelungguh sami, "Arba'atun qabihatun wa huwa ma yata'allaqu bihi dzam fil ajil wal iqab fil ajil." Araq empat sesuatu. Araq empat saq lengi, kena. Araq empat saq lengi, di mana empat saq lengi niki celaan leq dunia yaq temauq, hukuman leq neraka masih yaq temauq. Pegawean saq niki istilah leq dunia mauq, leq akhirat masih mauq. Sai saq niki, lakin arba'atun minha aqbah. Laguq walaupun lengi saq empat niki, lebih lengi bagi saq empat. Araq saq lebih lengi malik dibanding saq empat saq lengi niki lamun tayaq gaweq. Apaq saq lengi? Adzan, lebih beleq dosa, lebih beleq kesalahan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi saq pertama, minasy syabi qabihun wa minasy syaikhi aqbah. Saq pertama adalah dosa. Dengan bajang saq gaweq dosa niki ya lengi ndeq? Ya lengi. Ya. Wasyaikhu aqbah. Laguq dengan toaq saq masih be mele gaweq dosa lebih lengi malik. Lamun dengan bajang, ya aran sifat bajang. Walaupun saq aran dengan bajang niki masih lamun gaweq dosa, tetep mun gaweq lengi, tetep ia berdosa. Karena aran dengan bajang niki kan ya sifat ingin tahunya besar, terus sifat egonya masih besar, sifat banyak problem, banyak aspek yang membuat dia bisa seperti itu. Laguq lamun dengan wah toaq no masih ndeqman iniq sadar-sadar. Buq berembe entan ya Allah Subhanahu wa Ta'ala malik ya beng peringetan, nah, kenen. Nggih. Berembe caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kesempatan lagi. Dengan bajang gaweq dosa niki ya lengi. Atau dengan bajang niki gaweq pegawean salaq niki bedosa. Laguq dengan toaq saq gaweq dosa lebih dosa malik. Istilah lamun tuah jadi dengan toaq ya ciri-ciri taq taru mati jamaah, nggih. Walaupun meninggal niki menjadi rahasianya Allah, akan tetapi biasa lueqan dengan toaq saq mati ni soal. Nggih. Coba tecek mangkin leq sensus biasa lueqan dengan toaq mati. Walaupun dengan bajang masih araq, dengan kodeq masih araq. Jari, lamun tuah jadi dengan toaq kesempatan leq sisa umur niki, pacu-pacu sembahyang, pacu-pacu gaweq ibadah, pacu-pacu hadiri majelis taklim saq maraq niki. Karena lamun niki, iya bahasa inaq tuan, nggih, inaq tiang. Uni jaq biasa lamun tuah jadi dengan toaq niki jaq engkah saq lelek bekemeleq tetun, nggih. Sal tiang masih tau merariq malik soal. Masih kebajang kena, nggih. Ndeq kemas saq toaq laloq. Toaq rue kemudian inaq. Masih bajang rue deh. Maraq Ustaz Wibawa ni kan masih bajang, bau nak berombok malik. Dah ada seninan deh. Maksud tiang, lamun tuah toaq ya sudah, ya. Perhatian akhirat, kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ya sudah, kerjakan hal-hal yang positif. Karena napi, toaq niki adalah di antara salah satu ciri-ciri yaq taru mati. Lamun wah puteq bulu, lamun wah bekeriput kulit, temen ke? Lamun wah mule petikan tebajang mene entan telampaq, lamun tuah toaq bu mene entan telampaq, iya wah ciri-ciri tamu no nih. Niki kan bahasa lain niki Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun kendeq salaq tiba Nabi Idris, lamun kendeq salaq. Anda lemaq lamun mah mati, udah terkena. Araq tamu ya datang baraq melengaq mah mati, ya rapet mah. Kemudian Nabi niki sampai toaq embe jaq ya tamu ne unin kan. Maka di dini datang. Laguq dia ingat diri nggih. Ternyata yang dimaksud dengan tamu yang maru mati niki lamun wah puteq bulu, iya wah tamu meno tamaq ciri-ciri aru mati. Lamun wah kulit meniki wah kerempong, wah belepit-lepit kulit meni aja. Sama ketika tebajang lembut, tidap nggih. Lamun tuah toaq bu, idap-idap ndeq temele meno kan. Lamun tuah entan telampaq niki wah bongkok, iya wah ciri-ciri tamu niki ya taru mati. Jadi saq pertama, dengan bajang gaweq dosa niki ya lengi. Laguq dengan toaq gaweq dosa lebih Lebih lengi malik. Niki maksud saq pertama. Saq kedua, wal isytighalu bid dunya minal jahil qabihun wa minal alim aqbah. Kama rawahu sallallahu alaihi wasallam. Jari dengan bodo niki ya lengi. Dengan bodo saq gaweq dose niki ya lengi. Wal alimu aqbah. Laguq dengan saq wah berilmu, tao ilmu masih noq gaweq mas lebih lengi. Sai-sai saq aran lamun wah dia dengan tame Islam, lamun dia masuk bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," maka dia kena dengan kewajiban. Dia udah kena dengan kewajiban kalau tame agama Islam. Laguq araq kewajiban-kewajiban yang mungkin tidak dia tahu dengan bodo, dengan napi aran, dengan awam, wah, maaf. Begawean lengi niki ya lengi. Bedose ni. Laguq lamun dengan alim, napi kenen dengan alim, ndeq napaq tuan guru doang ngaran teparan dengan alim. Ndeq napaq ustaz doang ngaran teparan dengan alim. Pelungguh sami ketika ngaji jok niki, tebaraq siq tuan guru, tebaraq siq ustaz, ne perkare saq halal, ne perkare saq haram, ne kanggo gaweq, ne ndeq kanggo gaweq. Berarti pelungguh dengan berilmu leq hukum no. Noq masih gaweq, maka niki lebih jelek, lebih lengi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq gaweq dose kadang dengan ketaoq misalnya, nanya wajah. Laguq dengan saq gaweq dose pada posisi yakin tan taoq no pegawean dose dia jadi sialaq, ni saq ndeq wajar. Niki disebutkan oleh para ulama. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man izdada ilman." Sai-sai saq beromboq ilmu. Pelungguh tiang yakin setiap di majlis taklim araq bae mauq tebekel. Araq bae mauq teilmu, mana-mana sehurup ya tejauq oleq. Lamun ndeq araq sehurup, mana-mana fadilah jauq tu oleq keutamaan dengan ngaji ni. Walam yazdad fid dunya zuhdan, laguq ndeq bertambah zuhud leq dunia seni. Ndeq bertambah zuhud tentang dunia. Beromboq ilmu. Laguq beromboq ilmu niki tidak berbanding lurus isiq zuhudne jok dunia niki. Napi basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lam yazdad minallahi ta'ala illa bu'dan." Maka tidak akan bertambah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali yang sere jauh. Maka yang sere jauh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq berbanding lurus antare ilmu saq tambah leq ie, kance perhatian jok dunia niki seharus seren bau. Jadi seakan-akan ilmu seren tinggang, dunia seren bau. Seren tinggang ilmu, seren bawaq dunia. Seren tinggang ilmu, seren bawaq dunia, sampai pada kesimpulan bahwa dunia ini tidak ada apa-apanya dibanding leq akhirat. Ndeq nak kebalik. Beromboq ilmu, dunia sere tinggang. Beromboq ilmu, dunia sere tinggang. Sampai beromboq ilmu, sere tinggang dunia. Maka niki bahaya. Niki musibah. Sai-sai saq beromboq ilmu, dateng lalo ngaji. Akan tetapi ilmu niki tidak dipakai untuk memandang dunia niki sesungguhnya hanya sementara. Dunia niki hanya semendaq, taoq taq istirahat doang, buat langsung melanjutkan perjalanan. Maka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan semakin mendekat, akan tetapi semakin jauh. Saq kedua napi, dengan awam gaweq dose masih lengi, akan tetapi dengan alim gaweq dose lebih lengi. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, kemudian yang ketiga, napi saq ketelun, wattakasul fit ta'ati, ay muwafaqatu amrillahi ta'ala min jami'in nas qabihun, wa minal ulama'i wat talabah, ay alladzina yatlubunal ilma aqbah. Dengan-dengan saq males gaweq ketaatan. Dengan-dengan saq males gaweq ketaatan niki ye lengi masih. Nggih. Dengan min jami'i an-nas, daripada semua manusia, qabihun, itu juga buruk. Ia lengi, Mas. Dengan-dengan saq males gawe ketaatan. Wa minal ulama'i wat talabati aqbah. Laguq tibaq ulama, tibaq dengan saq penuntut ilmu niki lebih napi? Lebih lengi. Jadi, lamun tuah taoq pegawean saq niki, gawean kena. Dendeq hanya jadikan majlis taklim, majlis ilmu ataupun apapun sekolah mondok sebagai pelueq ilmu. Lamun ite nuntut ilmu hanya pelueq ilmu ente doang, napi beden kance kitab saq araq leq lemari ndeq tuah bace? Karena napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, bahwasanya buah daripada ilmu niki adalah amal. Ya. Buah daripada ilmu niki adalah amal. Belum dianggap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu saq pelungguh mendapat niki berbuah atau bermanfaat sampai ilmu saq pelungguh mendapat niki pelungguh amal. Sembahyang lima waktu wajib. Demen taoq waktu dengan, oh, sembahyang. Dengan tutup aurat niki wajib, oh, demen taoq no pacu-pacu tutup aurat. Dendeq saq ite taoq, wah, aku jaq aku tu usang nganu ni. Aku jaq aku ndeq man siap. Oh, lemaq mau mate emang siap-siap ndeq siap, pelot, pelot. Ya kan? Nah, dengan niki saq ketelu. Dengan gawe dose, dengan males gawe ketaatan niki, ye lengi dengan saq biase. Laguq dengan saq berilmu, dengan saq para ulama, ndeq gawe taat, no lebih lengi. Saq terakhir adalah, "Wat takabburu minal aghniya'i qabihun wa minal fuqara'i aqbah." Napi kenen saq niki sombong leq dengan sugih niki, ye lengi. Berembe-rembe ndak tuni tetap sombong niki hanya, itu adalah sifatnya Allah. Tidak boleh ada pada sifatnya manusia. Sombong leq dengan sugih niki ye lengi. Laguq sombong dengan miskin niki lebih lengi. Sombong dengan kafir niki lebih lengi. Lamun dengan sugih araq ruen yang sombongan. Walaupun niki ye lengi masih kan. Laguq nemben taoq diriq ye miskin nampur, ye fakir, nombo sombong. Melilaq jamaq. Ya. Ndeq mele tengat jadi dengan miskin. Ye lueq dengan saq maraq niki. Lamun dengan sugih, ande naq pun ye anggaplah males ye beribadah. Tetep ye lengi, bisa jadi karena ye harte di sin pinaq ye jari rale. Laguq lamun dengan miskin, ape sin ayaq lale? Enggak bedoe, awak doang misal. Buq lale, nah. Lebih bahaya malik. Okey. Walaupun Nabi Muhammad wah tak terjanji bahwa lemaq dengan miskin, dengan fakir niki lebih julu tame surga 500 tahun. 500 tahun bejulu dengan miskin niki tame surga. Ane silaq, angkat tangan, saya milih berdoa jadi dengan miskin. Ah, angkat tangan, saya milih berdoa jadi dengan miskin. Ndeq naraq kan? Selapuq, coba angkat, saya milih jadi dengan sugih, coba angkat tangan. Selapuq milih dengan sugih. Nah, lamun saq maraq niki napi, Pak? Kenen hadis niki, Ibu-ibu. Lamun pelungguh sami kanggum jadi dengan sugih. Kanggum berdoa jadi dengan sugih. Dan umat Islam memang harus sugih. Tapi dengan satu catatan. Lamun maq jadi dengan sugih, bung pacu bederma. Pacu sedekah. Harta niki mum kadun untuk kebaikan-kebaikan, untuk kemanfaatan orang lain. untuk anak yatim, untuk pondok pesantren, majelis taklim, untuk kemanfaatan sosial, maka silaq jadi dengan sugih. Maka pelungguh melemaq embareng kance Nabi Sulaiman, embareng kance para nabi-nabi saq dermawan, para sahabat-sahabat Nabi saq dermawan. Laguq sebalik, lamun taq jadi dengan sugih, mun ndeq tetao yaq jauq. Mun ndeq tao yaq jauq, yaq silat, ndeq jadi dengan sugih. Mungkin kita berhusnuzon, buq tebeng ite jadi dengan miskin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq lemaq ite mauq nikmat, adeq saq ite ndeq tebeng jadi dengan sugih, adeq ndeq jadi dengan sombong. Berembe pun pengebengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq teterimaq dengan ikhlas. Napi bahasa? Ah, laguq biase dengan sugih, ya. Ah, araq masih saq solah, nggih. Araq saq solah masih, nggih. Niki yang terakhir, Ibu-ibu, nggih. Sombong dengan sugih niki ya lengi. Laguq dengan miskin buq sombong ya lebih lengi. Lamun tiaq ukur ni siq pegawean akhirat. Napi kenen sombong niki? Sombong yang paling tinggi. Sombong saq paling tinggi niki adalah sombong manusie taoq diriq miskin laguq ndeqn mele pacu ibadah. Taoq diriq miskin ndeqn mele pacu ibadah. Sirin ndeq mele bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ampure, mungkin leq niki, ya, kita anggap tiang pun masih mungkin dengan miskin, pelungguh sami, kita mungkin semua masih tergolong dengan miskin. Namun taq kene dengan sugih, ya, di angka 500 juta ke atas, wah. Laguq araq dengan bedoe tabungan 500 juta teh. Ya, berarti kita tergolong, alhamdulillah, nggih. Mudah-mudahan kita tergolong dengan saq miskin, saq tame surga 500 tahun lebih dulu, nggih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki lemaq paling julun tame surga. Bareng kance Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, ampure yang tidak bisa panjang-panjang karena mangkin juga sejak satu minggu ini tiang sedang membangun niki di pondok pesantren dan sampai hari ini masih gotong royong dengan masyarakat dan santri yang ada di sana. Jadi, tiang juga mohon doa ke pelungguh sami, mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren tiang yang sedang berjalan mangkin niki dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taoq yaq bije jarin pelungguh sami santri-santri niki untuk menghafal dan belajar agama. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Silaq pade bareng-bareng berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala leq hari saq solah niki, leq jelo saq solah niki, napi pun hajat pelungguh sami, entah hajat yang araq di dalam ati niki atau hajat di masa depan, silaq pade berhajat, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala langan asbab, asbab majlis ta'lim niki, asbab majlis ilmu niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membuka semua yang dibutuhkan oleh pelungguh sami. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولأجدادنا وجداتنا، ولإخواننا وأخواتنا، ولمشايخنا ومشايخنا، ولطلابنا وطلباتنا، ولأزواجنا ولأولادنا، ولمن أحسن إلينا، ولمن له حقوق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم إنا نسألك صبر الشاكرين لك وعمل الخائفين منك ويقين العابدين لك. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.